Maha Brahma uddissa atthāya hitāya saddhammaupapāya imaṃ dīpaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema, pūjema, pūjemīti. Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotūti. Mayaṃ bhante saṃsārakantaro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammānubhāvañca sabba